Evi in Adam alhep lhah jeh chun Pathen in leiset chunga dinga gaosapna nasatah a numei ho napeh chu ahile naoson natna ahi. Ahinla tuni nikho a hi numei ho naoson natna nei u hi hung kisumang a, chuteng le numei ho in nao hi a-oi sunga vop talouva, machine a joh akivop ma, machine a kona joh chu naosen hung peng ding tai ti thu hi hiding ahi. Hiche technology a kona jong hi numei nao nei theilou, ahilouleh cancer vei a vangsetpi a akibon ho in jong naosen ho ahin nei thei ding ahitai. Hello loite ho, nabonuvin nikho pha. Tuni Sunday ni hi toh kilhon a Pathen thu toh kihuijop khat, Ecto Life kiti thusim chu isei ding u ahi. Phat masa a chu naosen pen aboi dan, naosen nei ahahsat dan thu ho jong tampi chu ihe tauvin. Tuni nikho jong hin population lhom jeh a Japan, Bulgaria, South Korea kiti ho hin population hi angaicha lheh jing uvin, hinla hiche Ecto Life technology a kona hi population lhom ho jong hung kisutam thei ding, population tam ho jong hung kisulhom thei dinga hin um tan ahi. Ecto Life ahilouleh naosen machine a kona penna ding chun 400 grow pots aumin, hiche ho hi mihem in asep thu ahin, akisep dan jong hi numei oi sunga um ta chun design ho ta chun akibang chet jingin, building khat a kona chu naosen 30,000 chu kum khat a chun hilai a kona chu soh thei ding tin akisei e. Chuteng le Ecto Life a kona naosen peng ho jong chun nat le sat kiti ho jong hi ahet lou diu. Hiche machine hi phatecha kisem ahin, chuteng le germs ahilouleh athenglou virus ho po naosen sunga lut thei ho jong chu hiche technology a kona hi lut thei lou ding ahitai. Chuteng le hilai machine sunga jong hi vital signs aumin, hilai a kona chun heartbeat hen lang, temperature hen lang, blood pressure, breathing rate, oxygen saturation ho jong chu hilai a kona chu naosen chungchang chu kive thei ding ahitai. Chuteng le artificial intelligence a kona jong hi naosen ahung pen teng le ipi ti ding ham ahilouleh natna anei ho jong chu phatecha kijendam thei ding, naosen jong chu lift a chu oi sunga um banga chu kimu thei ding, atahsa aning kah akoi ho jong chu navet thei ding ahitai. Naosen hi anu oi sunga um teng le pao jong ahe in, anu o jong ahe thei jin ahi. Hijeh a chu Ecto Life a jong chu internal speaker khat akoi uvin, hiche a kona jong chu naosen chu ipi la nangaisah ding ham, nangin nadeidei chu nakilhen a, la ho jong chu nangaisah thei ding ahi. Chuteng le Ecto Life sunga jong chu 360 degree a camera angle kikoi in, hilai a kona jong chu naosen chu namu thei a, nangin atahtah a navetna natham tabanga jong chu hung hithei ding ahi. Naosen sunga jong chu wireless haptic suit chu akoi uvin, hilai a kona jong chu naosen in anu oi ahin lho ji teng le iti tabanga a feeling um am ti ho jong chu numei ho chun anop leu, hiche ho jong chu a feeling ho chu experience abol thei u ahi. Chuteng le Ecto Life a kona jong chu naosen in angaichat, atahsa chunga nutrient angaicha ho jouse chu phatecha chu kipe ding ahi. Pots ho jouse jong chu central bioreactor ni toh chun akiconnect in ahi. Apatna pa a chun nutrient le oxygen aumin, naosen a-oi alaitan a kona chu phatecha nutrient angaicha le oxygen angaicha jouse chu naosen sunga chu kisupply ding ahi. Hilai a kona jong chu amahon vital hormones hi supply abol uvin, hiche vital hormones a kona hi naosen ichan a sang ding ham ahilouleh nat ho, veiset ho ahet louna dinga jong chu antibodies ho chu tampi kipe ding, chuteng le naosen chu ichan a sang ding ham ti ho jong chu nang hilai kona chu nakisep thei ahi. Chuteng le amahon jong system hoitah artificial intelligence a kona chu naosen hin protein chijat ngaicha e, nutrient chijat ngaicha e ti ho jong hiche system chun ahet ding, akivat jat jat bou chu asupply ding ahi. Anina a bioreactor chu ahile naosen asunga kona nen aphalou ho jouse chu hilai muna chun kikhol ding. Chuteng le akikhol ho jong chu amahon engineering hon phatecha kholgilna abol uva kona chu hiche anen ho jouse chu kithah suh thei ding, apatna bioreactor a chu kisol le kit ding, chuteng le nutrient manchah thei ho a chu akisep jou teng le chun naosen sunga chu lut kit na nutrient jouse chu athah supply kit ding ahi. Active life a kona hi numei nao kisuhset ahilouleh nao vop theilou hon jong hiche a kona hi noptah a ahin nei thei ding ahitai. Chutengle naosen jong chu naosen dang sanga chihna, thepna ahilouleh sanna ho anei ding anop jongle elite package khat aumin, hiche chu nakichoh le amahon CRISPR-Cas9 gene editing tool chu mangcha a naosen sunga trai ho jouse chu ahin septuh diu. Chulai ho a kona chu naosen chu amit color ipi hidiham, asam color hi iti hidiham, ahilouleh avun color chu ipi hidiham, ichan a hat dinga nadei am, ichan a sang dinga nadei am, ahilouleh alhuh ichan a hat inte ti am nadei ho jouse jong chu genetic a kona chu napeh thei ding ahi e. Chutengle naosen vop jeh a genthei hahsat thohna tampi ho jong chu Active life a kona hi hung kisumang ding ahi. Naosen lahdoh ding dan jong chu abai lheh jengin ahi. Amehna khat umin, aphat lhin tengle chun amehna chu imeh le chun naosen kiloidoh banga chu laimuna jong hi kikilah jeng thei ding khat a chun aume. Chutengle naosen chu ahung kilah dohdoh tengle chun nang cha tahtah ahi nai ti ahet thei in ding chun DNA test akibolin, DNA test a chu ahin bol jou tengleu chun nang DNA toh chun matching akibah chet tengle bou chu naosen chu nakilah doh ding ahi. Hiche a kona chu nangin jong lunglhaisel a kei cha tahtah ahi nai tia nalunglhai theina dinga kibol ding ahi. Hilai muna hi nangho gel a chu itiham khat le light hung thih inte tia nagel mai thei u hin, hinla amaho hin solar le wind power hi amangcha uvin, hijeh chun light kimang ho jong hi light thengset ahin, hetman louva light thi, light tan kiti ho jong hi hilai muna hi um theilou ahi. Chukeuseh chu hilouva technology hung khantou cheh cheh tengle Active life naosen pensahna jong hi insung cheh a jong hung um thei dinga aumin, nangin na in a hiche nakoi a angaicha jouse nang nakisupply ding, genthei hahsa pumpum a factory ahilouleh amun langa gache a naosen ho gasep a gakoi chu hilou ding ahitai. Hiche technique hi 1950 a kona engineer le scientist tampi in ahin sep a ahin boipi ahin, hinla tulai khanga hin ahung lolhing dingin aumin, hinla phatecha recognize le legal tah a chun phondohna vang um naipon. Phat kum 20 hidiham, kum 30 jou hidiham, ahilouleh kum 10 jou hidiham tengle vang hiche phatecha hung kimang ding ahi. Hinla eiho Bible a tuchun hiche science technology hi kitoh pon, kinelbou tamna jong tampi um jeh a hi hiche hi atah a tuni nikho a hi mi tampin aman pan lou lai ahin, kinelbou tamna um chu ahile Pathen in numei ho genthei le hahsa tah a nao nei dinga ahin sem ahin, eiho leiset mihemte in ichehnau le ithepnauva isuhmang u hi Pathen douna ahi, ahilouleh Mother Nature douna ahi tia asei uvin debate tamtah aumin, hinla achaina a kahin doh nom chu ahile, hiti tobanga technology hi hung soh le nati am, ahilouleh hiti numei hon nao anei pa hi pha nasah am, ahilouleh machine a hi noptah a naosen hoitah a hung penga sang jong sang ding idei jouse in ikiseptuh ding machine a pa joh hi nadei am, ahilouleh numei oi sunga pa joh nadei am ti chu comment a nahin sei dingin kahin temin, hichan chun video kichai in, aban video teng kimuto kit taute.